Roy ulang. Testimoni pribadi. Testimoni. Saya pribadi, kalau Ya. saya pribadi ya Ini Pak. kan sering makan nggak Satu jelas nih. gitu, ngopi Ke apa akunnya. suka mual, jadi hilang, jadi lambung saya berarti kan bagus, sembuh. Umi. Terus jantung kalau minum kopi pahit langsung deg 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 deg. Sekarang enggak, aman. Terus stamina kuat dari pagi Dia nggak ada sampai ini ya, sore. nggak ada web yang Sampai kita di padat bisa acara. buka langsung Kuat, bagus. langsung keluar. Pasien beberapa pasien. Pasien banyak yang Yang teratasi. apa? Yang asma bagus, Dulu beberapa orang itu ada satu keluarga bengek semua, penyakitnya Belum ada, masalahnya belum sama, lambung Tadi juga. di WA. Alhamdulillah bagus, kemarin juga beli 2 botol. Terus ada lagi yang gatal. Ya, contohnya kayak Ya, gini kan. ada terus kalau malam. Kalau Minum saya kan itu rutin, Nah, dari jadi memang itu, bagus, dibuka dulu, Pak. enggak Enggak, lagi tunggu. gatal-gatal. Bentar. Oke, jadi kesimpulannya Soba bagus Bu ya. Soba bagus banget, bonusnya gede banget. Kalau saya- Jualnya juga laris Saya kan banget. Sip, tepuk tangan. Suka bumi. Jadi saya semangat lah ngejalanin bisnis di Soba ini. Kayak gini. Sip.